Eestis on ettevõtteid palju ja olgu need ettevõtted väikesed või suured, siis üks asi ühendab neid kõiki ja see on see, et palju on vaja suhelda. Palju on vaja suhelda üksteisega, kolleegidega ja muidugi klientidega. Martin Kaling on Line.ee valdkonna juht, on Digitarga stuudios rääkimas sellest, kuidas saab kolleegide ja klientidega suhelda kaasaegsel viisil ja seda tegelikult lausa tasuta. Just, tervist. Tere. Ehk siis, mis on Line.ee on, on siis töö- ja suhtluskeskkond, mis on mõeldud nii siis erakasutajale, aga fokuseerituna tegelikult siis väikestele äriettevõtetele, võtame seal 1-10 töökohta, ehk nendele ettevõtetele, kellel ei ole veel vaja väga sellist spetsiifilist ja kallist suhtlust siis kokku juhtivat keskkonda endale osta. Ja siis seda pakume Online.ee's ja Online.ee ei ole mitte meilikeskkond, vaid ta on palju rohkemat. Ehk ta siis ühendab endas meilisuhtluse, ühendab endas kõned, ehk on võimalik siis mobiiltelefoni või laua numbri siduda meie keskkonnaga ja kogu kliendi suhtlus, mis siis tehakse läbi selle, jääb sinna ka logidena alles. Samamoodi SMS-id tulevad nii sisse, kui siis ka saab välja saata mahulisi SMS-e, näiteks kõikidele oma klientidele, et ma ei tea, et meil on uudis, tuli uus šampoon välja, mis iganes, et me saadame kohe siis korraga sellest samast keskkonnast. Samamoodi on võimalik oma dokumente talletada, ehk siis tööks vajalike dokumente pilves ja kui nüüd võtta siia selle erapoole juurde, siis me teeme tänasel päeval kõik väga palju tegelikult pilte mobiilides ja need pildid on võimalik ka kõik turvaliselt hoida meie serveris. No vahel on ju väga keeruline seda piiri era ja äri vahel tõmmatagi, eriti kui me räägime pisikestest, kas ühe mehe ettevõtetest või siis noh, väikestest ettevõtetest, nagu sa ütlesid, 10, 15, 20 inimest. Me teeme ju ka oma nutiseadmetega tööd ja ajame eraasju tegelikult nii-öelda paraleelselt või samal ajal. Mis on need lisafunktsionaalsused, mida Online.ee pakub? Kas seal saab, kas kolleeg saab näha, kellele mina olen meili saatnud või kuidas see minu pisikese äri sisse nii-öelda ära mahub? Ma hakkaks tõesti pihta sellest, et isenesest me oleme ju kõik omikutel, öödel ja õhtutel ikkagi erakasutajad. Et erakasutajast hakkab pihta ja kui sa teed endal ka ettevõtted, siis sa tavaliselt väga vähesed alustavad niimoodi, et ma ei tea, võtavad kohe 100 inimest tööle. Tavaliselt on ikka see, et mina hakkan oma perekonnaga või ma hakkan üksinda seda vaikselt asja ajama ja siis kui asi läheb hästi, siis kutsun või võtan juba juurde töötajaid. Et täpselt see pool just, et meil on olemas oma see nii-öelda isiklik või era meili konto ja kui me teeme nüüd ettevõtte, siis me ju tahame ikkagi ettevõtte alt siis või ettemate domeeni alt saata ka välja meile. Et see sama keskkond võimaldab mul siis nii-öelda kõik erinevad meili aadressid, mis mul on, ühte kohta kokku koguda ja näha ja töötada nende meilidega siis ühes kohast. Nüüd see, mis sa küsisid sellise nii-öelda nagu töö nagu dokumentide jagamise ja kogu selle poole pealt, siis praegusel hetkel pilvest on siis võimalik kõiki dokumente jagada oma töökaaslastega, saates siis välja linki või läbi meili, aga plaanis on arendada juurde ka see funksionaalsus, et saaks tõesti teha koostööd seal keskkonnas, ehk siis me määrame ära, mis inimesed võivad nii-öelda sinna ruumi tulla ja need inimesed saavad kõiki siis sinna ruumi kogutud informatsiooni siis nii-öelda töödelda koos. Et see on nagu järgmine samm. On see keeruline, peab seda kaua õppima? Et kuidas seda keskkonda? Jah, kuidas seda keskkonda kasutada? Oh, seda peaks küsima nagu rohkem kasutajatelt selles suhtes, et mina kui igapäevaselt selles keskkonnas sees, siis mina ütleks, et see keskkond on väga lihtne ja me teeme igapäev tööd selle nimel, et tõesti see oleks nagu siililegi selge keskkond. Mis nüüd erakasutajad ütlevad, et oi, et ei tea, et võibolla ei ole nagu nii lihtne just läbi selle, et paljud funksioonid ei olegi nende jaoks mõeldud. See on ikkagi nii-öelda sellise töötegemise keskkond. Kui nüüd vaadate lihtsalt sellist meililugemist, siis see on nagu igas teises keskkonnas.
aga paraku vist nii on, et äri tegemisel ainult meili saatmisest ei piisa, et just, ikkagi kõik just. Infokillud peavad kokku tulema. Ma tahaks just toonitada seda, et äri tegemiseks just nimelt see kliendi suhtlus. Ma saan luua sinna endale nii-öelda kliendibaasi, ehk minu kontaktid on kõik ühes kohas. Ma näen kogu ajalugu, mis mul on olnud nende kontaktidega mingisugused kokkupuuted. Näiteks väga lihtne näide see. Mul on kontakt, kui ta helistab mulle, siis ma näen, kes mulle helistab sellest samas keskkonnast ja ma saan seal kohe teha ka märkmeid, et näiteks see klient helistas, ta soovib saada minuga kokku näiteks sellel päeval, ma panen endale juba märkme sinna ja mul jääb kogu see nii öelda see jutu sisu jääb alles. Mm-hmm. Nüüd kui järgmine kord helistab mulle, siis kõik need märkmed tulevad üles. Ma näen juba, et eelmised kokkulepped olid selline, näiteks hind oli selline, mis me kokkuleppisime, mis iganes siis sellel väiksel ettevõttel vaja on. Mm-hmm. Samamoodi, kui ta saadab sellele kliendile või grupile, saadab näiteks välja SMS-i, kõik salvestub sinna keskkonda. Ehk see, mida ma räägin ja mida ma kokkulepin oma klientidega, see on selles keskkonnas olemas. Ma isegi ütleks, et Eesti ettevõtete nii-öelda klienditeeninduse tase peaks sellega kõvasti paranema. Ma tahaks loota teda, jah. No, sa rääkisid, et kliendid annavad tagasisidet ja tegelikult on päris palju uuendusi see keskkond viimasel ajal ka läbinud. Mis on need põhilisemad uuendused, mida välja tuua? No siin tuleb natukene nüüd rääkida sellest ajaloost, et online.ee sai oma nime nüüd selle aasta 20. jaanuaril, aga tegelikult ta ei ole sündinud selle aasta 20. jaanuaril, vaid enne ta oli nimega suhtlus.ee. Ja muudatus siis selle aasta algusest nimemuudatus tingis tegelikult just nimelt kasutajate tagasiside. Ja väga paljud ärikasutajad ütlesid meile, et tore küll, et teil selline keskkond on, aga kahjuks ma ei saa selles keskkonnas väga hästi töötada, ma ei saa seda keskkonda välja kuvada, sellepärast, et eestlase jaoks suhtlus on seotud suhte ja suhtlusportaaliga. Näiteks näide siin, et üks klassi juhataja, kes kasutas suhtlust ja seal just ka failide saatmiste kõike ütles, et noh, et ta ei saa endal klassis seda näidata, seda keskkonda suure ekraani peal, sellepärast, et kõik klassilapsed arvavad, et tegemist on, et ta on kas reidis või kuskil mingisuguses tutvumisportaalis. Et võttes nüüd aluseks tõesti selle kasutajate tagasiside ja see, et see keskkond on onlainis olev, reaalajas olev keskkond tööks ja suhtluseks, siis me leidsime, et see online nimi ise on minu mõelest nagu võibolla kõige paremini üldse nagu võtab kokku selle teenuse ja sellepärast tuli ka muutus. Samamoodi siis samal päeval me muutsime ka disaini, sellepärast, et suhtlus siis keskkonda on nüüd ka juba tehtud mitmeid aastaid ja see disain oli lihtsalt vananenud. Ta vajas uuenduskuuri ja selle aluseks siis oli täpselt samamoodi jällegi kasutajate tagasiside ja ka testid, et kuidas kasutajatele meeldivad uued funksionaalsused ja uus väljanägemine ja vastavalt sellele siis need muudatused nii-öelda sündisid. Aga nüüd neid muudatusi, et on palju rohkem kui lihtsalt, et noh, vahetasime pildi ära ja panime natukene värve juurde ja tõime uue nime ka. Et isenesest, mis onlainis on hästi oluline, on see, et ma saan sellele keskkonnale ligi mitte ainult siis arvutist, vaid ma saan ligi nii mobiilsete sidevahenditega, ehk siis mobiili ja tafliga. Ma ei pea selleks omama äppi. Tänasel päeval on online keskkond juba niivõrd hea ka veebis, mobiilses veebis, ehk siis ma võin minna ilma äppita sinna ja oma asjad korda. Kuigi äpp on ka olemas. Ja tegelikult on nüüd äpp olemas nii siis Androidile. Uuendusena tuli veebruaris iOSile, ehk siis Apple'i seadmetele. On äpid, meiliäpid olemas, plus siis pilveäpid, kust siis kaudu ma saan siis telefonis tegelikult automaatselt laevad kõik pildid mul keskkonda. Seal on nüüd uuendusena see, et meil oli olemas nii siis iOS-i kui ka Androidi seadmetele juba äpp, aga nüüd Windowsi kasutajatele on samamoodi äpp olemas ja seda on nüüd märtsist. Ja Windowsi kasutajad umbes 10% kogu mobiilseadmete kasutajatest, nii et piisav arv ikkagi kasutajad selleks, et ka nendele vastu tulla ja uus äpp teha.
uus disain, uued funktsionaalsused, uued just võimalused kasutada sõltumata siis nutiseadmest. Täpselt. Ja tegelikult see ajalugu ulatub ju veel kaugemale ja suhtluse väärikas eelkäija on hot.ee. Mis hotist saab? Päris selline eelkäija ei ole, et suhtlus on täitsa nagu eraldi arendatud portaal siis ärikasutaja jaoks ja hot, mis tänasel päeval veel on täitsa elus, on siis 15 aastat vana keskkond, mis tegelikult ikkagi koondab pigem erakasutajat. Mis saab hotist? Hot sulgub selle aasta 31. augustil. Ehk siis selle aasta teisest poolest enam sellist aadressi nagu www.hot olemas ei ole. Mida me teeme, on siis me nii-öelda toome kõik hoti kasutajad, kes veel siiamaani on hotis, toome üle online. Ja seda siis nii palju nüüd hoti kasutajatele teadmiseks, et nemad ei pea ise mitte midagi tegema. Kui tuleb õige aeg, siis neile antakse teada, et nüüd nende asjad viiaks üle. Ja mis on hästi oluline tegelikult siin on see, et kõik hoti maili aadressid jäävad alles. Läheb kinni ainult hoti keskkond. Ehk kui mul on, ma ei tea, jänesi asja, et hot.ee aadress, siis täpselt samamoodi see jääb alles. Lihtsalt ma hakkan oma meile lugema nüüd online keskkonnas. Mm-hmm. Siis samamoodi kõik e-kirjad ja kõik kontaktid jäävad alles. Need tuuakse kohe juba ilust üle niimoodi, et kui hoti kasutaja tuleb online, siis teda ootab tegelikult juba nii-öelda tema need andmed on ootavad ees. Ja samamoodi, kui on soov üle tuua ka oma pildid, näiteks ja failid, siis seal tuleb ka jällegi samamoodi teavitus, siis kasutaja saab panna linnukesi, et kas ma soovin endal, on mul midagi olulist üle tuua ja need asjad me toome ka kõik automaatselt üle. Nii et terve kevade ja suve on aega tegeleda nii-öelda suur koristusega. Just nimelt sellest nädalast hakkab migreerimine või siis ületoomine pihta ja kuni siis tegelikult juuli alguseni. Ja siis meil on veel selline väike puhverperiood seal vahel ja siis tõesti augusti lõpus on hotiga kõik. Aitäh sulle selgitamast. Mida siis meelde jätta, et suve lõpus hot.ee keskkond sulgub, midagi katastroofilist ei juhtu, sellepärast, et kõik kasutajad viiakse automaatselt ja muretult üle uude keskkonda online.ee, mis täna juba toimib ja kus on väga palju erinevaid suhtlemise viise võimalusi oma suhtlust hallata.